Ollè berkat, ollè konjhângan. Yâ, ollè konjhângan bânnya' taghâr bâru è bengkona. Ollè rejhekkè sampè' bengkona, taghâr bucco'-bucco' rèya sampè' bengkona. Sèra, empèyan bân kaulâ kabbhi. Wah, aman, men. Tidak burung sè lamun dhâddhi hambana Allah, imam ma' Kanjeng Nabi, gabunganna orèng aman. Sèra sè aman? Allah. Sejahtera, sèra sè masejahtera? Allah. Damai, sèra sè madamai? Allah. Terentem, sèra materentem? Allah. Moghâ èparèngaghi, yâ, bân Allah. Mon biyân sè èparèngè dâpa' ka akhèrat, nah, parèngè dâpa' ka akhèrat, pas ollè soro' du'um polè kancana, apa mèlo kanca kaulâ? Engko' ollè pangajiyân, apa mèlo, yâ? Sè attas pamèlo. Mon sè attas mèlo kadâ', sè bâbâ pamèlo. Bâgi-bâgi. Untuk semua, sè kadhibi'i. Mon soro bâgi, bâgi. Malè ta' bârui. Andi' berkat yâ, è bengkona taghâr bârui. Du'um, du'um. Malè ta' ollè berkat, ollè konjhângan. Yâ, ollè konjhângan bânnya' taghâr bârui bengkona. Ollè rejhekkè sampè' bengkona, taghâr bucco'-bucco' rèya sampè' bengkona. Sèra, empèyan bân kaulâ kabbhi. Ollè, soro jhâ' ngako. Pèssè taghâr lotho'. Lagi mon ta' èangghuy ka fuqara masakin. Ghedhâng taghâr bucco'an. Du'um. Kanjâ, kennèng napa kanjâ? Kaju taghâr kakan rapat. Kèrèm nèka. Bisa dhâddhi kaju tono, dhâddhi kaju napa kan. Malè ta' bârui kajuna. Malè ta' èkakan rapat jhâjhânna. Taghâr bârui bengkona. Oh, bârui sè ngakana. Ajâ bâ' èkaloppaè, maklumi. Mon ta' enga' yâ ta' itu, èkaloppaè. Taghâr bârui, "Ya Allah, sapora, ya Allah, sapora." Èberri' rezeki bân ajunan, ta' èdhâ'âr bân abdhina, tapè ta' dibagi-bagikan, sapora, sapora. Taghâr bârui. Sholli ala Muhammad. Semoga manfaat. Jhâ' sabiyasa'aghi, jhâ' sabiyasa ajhâr, malè ta' orèng lambâ' ta' èsèksa dâpa' ka kobhur. Anapa polana lambâ' sifatta? Jhâ' ghi' andi' roko', andi' roko', men. Enggak sanna napa ini? Patapor la colo'na, yâ. Iyâ, sanna bâdâ roko', nah, minta roko', minta roko'. Minta por-por colo'na, yâ. Nah, mon bân jhâ' ngoca' colo'-colo', orèng seddhi. Mon kaulâ ngoca', orèng aghellâ'. Nah, bhidhâ. Kan bân jhâ' ngoca' colo'-colo' mon ka orèng. Orèng seddhi. Kaulâ ngoca', orèng aghellâ'. Kè sanga bâdâ ghi' minta. Pa' enta' mara ghânèka, mbana mara ghânèka, majâdi' nenten. Ngala' ka sapa? Jhâr. Sallallahu ala Muhammad. Jhâ' bhendhem. Arè la bârui, bâgi ajâm. Ngghi, ngghi, mon nasè'-nasè' bâgi ajâm, bâgi kèra. Bâgi orèng ta' pantes kaya bâgi ajâm. Jhâ' bong-bong. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Ngakan abu tèran. La jhâ' kala' dina, jârèya rejhekkèna bilis. Èkala' kabbhi. Butèr-butèr èangko' kabbhi, pakattas polè. Ta' mèlo bilis. Mon èocola niyattaghi, mon ta' butèr ta' èangkèsa, niyattaghi ka, kèra niyattaghi kaangghuy bâgiyânna bilis. Angkès ka attas, mon ta' kotor angkès ka attas. Mon ta' èangkèsa niyattaghi bâgiyânna bilis. Dhâddhi mon èangkès teppa', mon ta' èangkès pagghun teppa'. Butèrra èpakattas pagghun teppa', èdina butèrra pagghun teppa', karna bâdâ niyat nèka. Nèka mon orèng andi' èlmo. Tèdungnga nyaman, jâgâna nyaman. Abutèran nyaman, ta' abutèran nyaman. Teppa'. Ini ilmu yang mana? Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Assalamualaikum ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Paddhâng Kanjeng Nabi. Samampuna paddhâng ghi. Assalamu alaina wa ala. Sila ngoca' assalamu alaina, aso'aghi sampèyan, abâ'na, binèna, keluargana, ana'na kabbhi. Andi' manto-mantona, andi' kanca-kancana, assalamu alaina. Malè salamet ka kabbhi. Aghâli? Wa ala ibadillahi sholihin. Bâdâ gabungan orèng soleh kabbhi. Sila ngoca' assalamu alaina, aso'aghi kabbhi sampèyan. Sampèyan dhibi'. Ana'na, lakèna, binèna, ana'na, mattowana, mantona, tarètanna, kancana kabbhi, maso' wa alaina. Wa ala ibadillahi sholihin. Mon ghenna solat ta' marè ghânèka. Ta' ghenna-ghenna ora maca malolo. Atorraghi kodhu. Ajhâr ngatorra, ajhâr ngatorra, ajhâr. Ala salamu alaina. Salam kedamaian untuk kami. Pamèlo kabbhi. Nyoba ka akhèrat, wah, duwâna. Kabâlâ bân Pangèran, duwâna rowa, duwâna rowa, duwâna. Allah sè matao dhâggi'. Bâ'na maso' rèya. Engko' arghâi bâ'na karna duwâna rèya, karna duwâna rèya, karna duwâna rèya. Moga-moga kesejahteraan alaina atas kami sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Mon ta' sampèyan assalamu alaina ta' mapan, oh, mon ta' bâdâ kanca sèr dhibi'. Bâdâ kancana sèr dhibi'. Binèna sèr dhibi', lakèna sèr dhibi'. Ah, assalamu alaina na ta' ghenna. Biasana duwâghina bhâghus, èsè, èsè, duwâghi, ah, nèng solat, assalamu alaina, padâ kabbhi. Wa ala ibadillah sholihin. Dhâddhi, akanca, kanca, bânnè kanca monyet, kanca ongghu. Buwân, tarètan ongghu. Paket ongghu. Buwân, lakè ongghu. Binè ongghu. Buwân, andi' lakè, lakè enta' èduwâghi, andi' binè, binè enta' èduwâghi. Jhârân. Rè tompa' malolo. Kodhu èduwâ'aghi. Wassalamu alaina. Moga damai sampè' ka akhèrat, ketenangan. Wa ala ibadillah sholihin. Moga manfaat. Jadi, èduwâ'aghi. Oca'na cinta ka binèna, cinta ka lakèna, tapè ta' èduwâghi. Ini kan lambâna palèng film-film ngono aku mbiyan. Mare-mare film, mare lah. Duwâghi ya. Wa ala salamu alaina wa salam kabbhi. Wah, wis, ah. Wis? Wis. Sampeyan ketemu ka orèng bhâghus atèna, Mas. Karena segghut aduwâghi orèng sakanca'an sabhârengan, sakanca'an sabhârengan. Duwâghi, duwâghi bhâghus. Boh, lanjhâng ya bhânta ghulâ. Kècapo' matahari molaè ghellâ'. Pon, cokop. Bâlât. Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas èanyarè polè syahadatta. Èanyarè. Oh, lambâ' maso' Islam pertama, kalabân dua kalimat syahadat, èanyarè kowatè polè. Jaddidu imanakum. Èanyarè polè iman. Asyhadu an la ilaha illallah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Terrosanna? Illallah. Tanang soro paghuli ghânèka. Asyhadu an la ilaha illallah. Tananga tonjhu'na paghuli. Coba paghuli. Asyhadu an la ilaha illallah. Ah, paghuli. Kodhu luar dâlem kodhu. Luar dâlem kodhu. Bânnè dâlem malolo, bânnè luar malolo, luar lèsanna asyhadu an la, bâdânna kok. Wah. Noro' kabbhi. Ayo, syahadat. Ènyarè wâ, mon ghânèka syahadat kodhu ènyarè terros. Mulai selalu baru, selalu anyar. Ènyarè terros. Jadi itu, ènyarè terros. Tolong, èkowatè terros, ènyarè terros. Pas sholawat mara ghânèka, malè lancar kabbhi. Malè tambâ lancar sholawat. Allahumma shalli wa ala ali kama shallaita wa ala ali wa barik kama barakta wa ala ali. Terus. Oh, fil alamin. Kabbhi nèka alam zahir, alam batin, alam zahir, batin, alam dunya, alam mulki, jabarut, malakut kabbhi. Fil alamin, alam, alam, innaka ajunan sè pojhi. Tuju alam, alam, alam kabbhi nèka, alam mulki, alam zahir, alam batin, mulki, jabarut, malakut kabbhi sè pojhi. Innaka coma ajunan, innaka saongghuna ajunan. Fil alamina, innaka hamidum hamid, sè maha terpuji, sè èpojhi, sè maha terpuji, bân sè èpojhi. Allah. Majid, puncakna. Puncakna Allah. Alam, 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 puncakna Allah. Innaka hamidum majid. Marè ka puncakna, ka orèng polè, "Assalamualaikum." Malè ta' dengghiyân, malè ta' hasudan, malè ta' tama', malè ta' la-nyala'an. Malè ta' la-nyala, malè ta' zalim. "Assalamualaikum." Aberri' damai ka orèng, berri' kesejahteraan, malè ta' dengghiyân ka orèng, malè ta' dengghiyân, ta' la-nyala'an, ta' nèpowan, ta' co-ngocowan. Maghâli? Ka kanan, "Assalamualaikum." Ka sakabbhiyânna ghânèka aberri' kedamaian, "Waalaikum warahmatullah," kasih sayang. Dhâddhi tadâ', pas ta' nèpowan, no. Ta' endâ' co-ngocowan. Ta' endâ' kal-ngakalè. Ta' endâ' la-nyala dâ' kao. Ta' endâ' adu ajhubâ' kao. Ta' endâ'. "Assalamualaikum." Allah. Assalamualaikum. Mapan. Bagus. Bilâ mara sholat ka orèng terro pakabhâghus. Atemmo bân orèng polè, kodhu pabhâghus. Mon ta' bhâghus, marè bhâjâng, ta' ngoca' assalamualaikum, ter matèya, ter bungka'a, ter calaka'a, ter, oh, iyâ, iyâ. Assalamualaikum, ter salamet, tapi. Assalamualaikum, ter salamet. Rahmatullah. Nyaman. Tèdung ngèdhâ nyaman. Aghâli? Mon hasud ka orèng, wo, tèdung ta' ngèdhâ. Sakè' atè. Ta' nyaman. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kobâsa. Pon. Pur abit kaulâ bhânte kanjeng. Ta' pernah, ta' pernah pengajian kanjeng. Pur mangkèn, ghi. Mangkèn. Pas abit ya kanjeng. Sholawatan sè ngawi? Sholawatan. Apa odi' sholawat, sholawat. Nyambung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah, manfaat barakah.